ต่อไปนี้ต้องเสกดเป็นนังเลตุมพันเพรังเกียไม่กี่ผ้าลำเทละเห็นล้อ จุกดำตังtarik pli lapen tarik nerkep arni ili tum karbiang long akleng sarpo theke sar tuliram rong hang mai meeting long lamening je achi thok artho bring et sar jay kathar phanalang lika sorsar labang so ka sorsar alam si lamwai ki bidunyi phansi pini niditum Korkanthi constituency APSLC abitung pen nangli tum phan phalo la pen alang li phan lamwai ki piduni phan sipini li tum ladak chingrum lo na lo alang li pu ke la lo je jay kathar ke development aning hang he pusi ke pu na sini li alang li phan ar juduning tung tangde manpeng ke do sarjay kathar alang li kodak a meeting along si nitum karbiang long phan ke development nang ni pu alang li lam kining jema hala so meeting along alama bang alang li tum 26 constituency along seta my meeting do se alang li tum damji apot hala bang so my meeting along tin seta alang li lam than paklar nangi je jay kathar ko daga meeting along si development nang ne pugi puma alang li labang solam radang no paklar nangi laben ake hai tuliram rong hang sara phan ni lista me aku karju dunji ning hang la hello je 10 seat open for all along non-tribal at tumsi rijak nang pinangji pusinang hang dunang jima mate karbiang long kedo siksidula teng pen tribal at tumsi reservation nang pinangji pusi hang dunang jima labang soalama bang 26 constituency along stame alang li lam klar pinangji pudamlo according to siksidula teng pulotang te siksidulong ke keto gabe je reservation nanggi pu bangke sita me itum dak siksidula teng lo bolotang te itum tribal atum si kaddo gabe ta long lap nanggi si non tribal atum si nang chuhang du nanggi sita ili tum tribal atum atheke itum karbe atum si reservation chuhang du nanggi puke nangli doctorate degree kelong labang so development dong wan luma labang so bang rara phan nang li lang klar chipi nanggi la hello ni lika alang li phan ka ju kang tungke laben conclave along sida me ake hai dorsing rong hang lapen ake hai Elvin Teron alang litum conclave along puloje non ke itum karbiatum ke hai un elu pusi alang li tum bang hini conclave long lam kining je la pen kit khan tangte ne ake hai Dr. Tuliram rong hang phan ni li arjung tung nang li kente karbe to si hai unji lang putong pujima ma hai un elo pusi puji nang li la long tin la jitu self help group ni marli tum han mai kapang ni along la bang solam nang li lam klar pinangji dorsing rong hang la pen Elvin Terona ke hai tum ke hai un elo pusi ning je edlo conclave long tangte nang bangra damai long hai unji pusi pujima hai un elo pusi pujima nang lila bang solam klar radang no wanangji nang li phanakar ju la henlo lapen nili tum APSLC elder theke manpeng ke dok hai sarjay kathar phansi nang li tum pulo je soinik school long pu ahok nitum karbia khege nitum tribela khege kodaksi ki sungma kodaksi ki boyma hala bang sodi molong bang ke nili tumke cherabdu ningtung alang litum aki chiru long rabdu ningtung lasi ethe theni nili tum suggestion bang ke pidun lasi non nili tuliram rong hang ke claim development alang li phan nili arjung tung nang li
along tin sita me self help group atuma along sinang lilam thanji sorlo tumlong sinang lilam thanji tangte ni linang li phanar julang dak soinik school ki bia jia dimlong bangke belang bong arong sarthe tok bia rong lapen pinkha dong perong atumsi hakko pen ladak sok lapen nimpu birik hansu tharmit hen phirui cek inghin thengpi thengphang arphek bagan alang litum klemsi asomar phan lo pacharli lo thedung alu pacharli lo tangte halabang so animpo asok abirik ahanso akhiti nangli tharle etsi labang so soinik school ki biji puke nangli doctorate kelong pen labang so aning ang thina lamlo mala nangli karbia khai phan thegadak rong thomarat phan nangli lak tharle etsi soinik school ki biji po bang la la so alam klar bang nangli rara phan thanangi self help group ani marli tum phan thanangi lapen nangli BJP workers tum phan anchi thanangi je bang hakko pen ki choklem hanso tharmit birik la haya bagan tharle etsi nangli development ki claim la pu heluma la so bang nangli lam klar chipi nangi tapen akola son thaksi nili karju di dutlang labang so soinik school jong si wan lo bulo tangte karbia tum ko an longji labang so lam sita me nangli rada phan than pakla nangji nili nangli phan nang karju ladak la son si isi notice nili theklong lo labang so notice along la hen lo 66% ke domiciles in the state tum phan si ke reserve pi ladak admission ke longji phan laben ago du thulang 33% ke UT tum phan that means union territory tum phan si ka reserve pi lapen 27% ke OBC atum phan si ka reserve pi lapen 15% ke SC atheke schedule caste tum phan si ka reserve pi lapen 7.5% ke matra la ST tum phan 7.5% tangte labang so soinik school ke state takali council takali lake central tangte labang so admission kelongi phangate district council tumsi mo notice PG ma state tumsi notice PG ma lakali labang so admission ki PG notice ke lake central tumsi PG tangte labang so schedule tribe tumke itum karbiang long itum karbia phande jimala meghalaya ke tribal kalima jharkhand ason ke tribal kalima urunachal ason manipur ason tripura ason meghalaya ason Nagaland ason ke ante alang litum ke ante tribals kalima molatum ladak admission nang dudun de jima tangte la populote karbiatum ko anlongji labang so parsen abang nangli self help group nangli loin ko rat thok ta meeting biji po pot halabang so long nangli lamklar pipa minangji la hello nangli phan karju ke lasi non ni linangli phan karju gang tung bang ke la hai appoint bang nangli rada thengno 26 constituency arang no nangli lamklar pipa minangi lapen ki jutsi la henlo 26 constituency along kedo self help group karbiani marli tum nangli tum han lam the sinile ke chuningri pen kiningji kang tung la henlo nangli tum jongsi sar tuliram rong hang along nangli tum jongsi labang so meeting nangli tum ordun bomlang tuliram sara alam jongsi nangli tum arju bomlang pulote muarni sike nangli tum along le nangli tum bhiti non soinik school long le soinik school ki biji pule sar thitok bi lapen belang borong lapen pinkha dong perong sor phang kathar liji ason thak thak si mo nangli tum phan nangli tum hema bhiti sita mi alang li kathar le sai nangli tum phan nang claim ji la simo la so bang ke nangli tum ta non pen chima tha sike mi athe alang li karbia tum phan long le pota pipe lapen lastly nili karju kang tung bang hello ake hai raju tiso aphan je nangli chugedam tang MEC election ke hai ji aphan vote ke chahang dam bang ke number 1 nangli ethan ge hello longle pota nang piji pu lapen ningkang samwan ji pusigi pu ante nangli la non belang bong rong sor phan lapen la sarthi tok be rong sor phan pin khat rong pe sor phan lapen all
jitu Karbi Anglong constituency ti na tum bhansta me nang litum long le pota kipi pachitang luma tangte non sarthi tok biarong asor tum bhan choilo nang li ningkang samwan ji pulen nang li non ke ning dugwan rong ke labang solam non nang li constituency ingko ratrokolong sita me lam klar chipi nangi nilitum ke lam klar korkan thia sor ke nang hanglo lape nilitum labang so soinik school nilitum nang ne pupe nilitum along nang binon sita ladakali nilitum kit nalitum hanathik pidolo non jitu at present PGR lapen VGR da utor bol bil along do lapen hadak kheroni along do nalitum hadak le bidam non lahenlo nili nalitum angno kithan ke kardom chengsi ke sainik school buthak ahok lo labang so school ke mepik nili chini pameka athema school ke ilitum Karbi Anglong ke akenang sot lapen labang so school ke mepik school busi nili chini lapen school pena joksi ke thek kere ke aprang dam I sita me non inghana phule hadak sa thetok bi arong osor kachuning ri alang litum labang so school ke alang litum along leta kondun et aporsi alang litum nang nepu penak porsi akihai Dr. Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council kanengje tarik phli dak den arong along alang li artho pring lap achithok bi vekji mayok tanang khangun elopu sita me nangli phanang pahai etapi nangli rata phan chinghon tik nangji atheke rat atum pena joksi nangli CEM arpu longlo nangli aman kethe arpu longlo lasi labang su school jongsi hadak bikok putangte hadak kidu arat atum komen tu pena kailo ne hadak rong kachukim hadak kowe lapen jangphong parok lapen rabar kasitiki dewak lahai do alang itu malong le panohok piet po lapen labang solong le penajok alang itum kiduk si aprang dam rong po apot si jong si alang itum nang ne putangte labang su school bang ke hadak bi beden nang ji atheke Karbi Anglong long le thepik lang lapen dak kicheng si ke news along kachini dun ke nilitum dak samelang so si labang so school BG pu tangte kopi posi lang loksu a area mate inghana phule long bikok lo la location ke lasi nang litum jong si radatum sikethe lang penak porsi alang litum nang ne la sa the tok bi arong so nang ne putang te nang litum bi bor I edet nang ji nang li jakong thepik lo piniar ni apor sita me labang so jakong ke rat pen sina palong porsi ratapan engine so pik nang ji lalo la pen APHLC atum si hadak dam pen kichu dam sudu punang koido stambe ni tum APHLC atum pen la sainik school thang ka chipu ave sitame alang litum kisung porsi nilitum APHLC ke kachirap dun chot sitame alang itum kachuning reteng pen nitum dam pen humri dam lo la pen alang itum kitu kisung kachichak nangji nona prang labang so puthak nang thandun pen nilitum ningduk lo la silang so school bangke bi beden nangji akihai Dr. Tuliram Ronghang sar lapen jongsi nang li labang so school bikok putangte suarlu tum hadak kaning jedo neket proseson mate reng angjang proseson lang lok so pen samelang suan wang jipu halabang so hud nang li terak duk dedat jima jongsi nang li labang so school bikok tangte lalo nang li pan karju jongsi komanne abang aneng ke jangji pen neng kipung pen apran ci endet mate suicide lason klemet tangte nang dai to ci en unjima lalo lasi labang so puthak nang li matha pe mekasi labang so a school ke hadak binangji an kalidat putangte nang li mathara aka prek pon non posi nilihin pen chuning ri padopon lo lapen patumi tarik nerkep prechik lo dak haberam rong phar dok muka ahawara long MLA Dorsing Ronghang akihai niliphan nangki pula son henlo Daniel Teron kedam tang surihini rang kora hini dak pen ke thor dun APHLC pen ke thor dun abang phu radapan ke pamang hu polam lasi akihai Dorsing Ronghang MLA nilinali phan nangke lam the nangke voi ke nilile ke manghu gali nang lila pen BJP atum si radapan ke pamang hu ateke BJP aphan radatum neng che pen vote pilo la pen non ke nang litum si haidet lo sita me nang litum radapan ke pamang hu ke la BJP a meeting victory pu athe PNC la pen peace pu
lahai athe PNC nang ni tum rada pan pemanghu nang ni to meeting long rada tum nang dun dedet na pu la masuk ka chi phere pe joksi sel her group thum atuma phan si ki hang la pen la bangso a sel her group ke nilitum nilihema dung menadu nang than vek lo tangka pharoi CCPG pu stame nang tum pipe ka chong thui nang tum lang na pipe hala tum nili phanang pu thu ke sar nang ni tum APHLC meeting long si aram thumu lang da jun long la pen kata biskut ke khaida chu long pu la si nang ni tum si rada phan pamanghu nili tum APHLC tum le rada phan pamanghu kali la pen i tum asar jai kathar central committee long president ke kalki da thanver nili tum ke development nang ne pu pe development ke nang ji la pen alang li kalki da thanver je rada tum phan thanver alam the bang ke kam claim nang ji kam ki claim hello det cerai kompu lasi nili tume PHLC le pinia por kamang hu kali voi phita BJP claim bang phu Dr. Tuliram Ronghang Sar la pen alang li pen claim ra pen atum se ka babang hu la bangso victory rally la pen peace procession por la bangso ame meeting along la ke BJP claim bang phu bang phia tum le ki dun gali hadak sita me suar luo phan se ki hang chot sita me sel her group tum aning ki pung pen niliangu ke ning je ke kopi posi labangsu a BJP meeting long nang hang pe meka pen nili tu phan sel her group lam nang than there APHLC phan sorsa rong lo ta ho la sin non e phong ke nang tum long meeting long sel her group tum kompi ki chelang nun chelang vek non nang tum BJP a meeting long sel her group tum kompik ji jong si nang tum jobojosti pen pon butang te halala aka prekalam lo sita be ni tum APHLC meeting long ke ni tum hang he ni tum beta bebe ni tum tangka ta pipe ni tum lang ta nang pi chak che voi phita ni tum long ke rat nang dun u la ke ni tum ke hayang the ka pot la si non piniar ni apor ni li le ka manghu kali aki hai dor sing rong hang se ka banghu